Halo guys, balik lagi sama gue Farah. Dan ya, kali ini gue akan memulai tutorial beatbox sound effect klik sound effect atau balik, gue nggak tahu. Klik itu seperti bunyinya seperti yang ada di musik itu yang nah, cara membunyikannya itu pasti kalian juga bisa yang kata seperti klap biasa gini. Nah, itu kan klap. Itu kan ada klap biasa. Nah, kalau klik itu beda lagi. Kalau itu kan nyampe ke bawah itu kan. Kalau yang namanya klap itu kan nyampe ke bawah dari atas nih sampai ke bawah. Nah, kalau klik itu tidak nyampe ke bawah. Dia cuma setengah. Nah, misalnya seperti ini nih. Nah, itu tuh dari atas ke tengah doang. Nah, cara membunyikan gampang kan, seperti itu saja. Nah, jika kalian sudah bisa, kalian bisa mengaplikasikan sound effect tersebut menjadikan ke dalam beat. Contoh seperti ini. Nah, contoh kedua adalah nah, itu adalah contoh dari klik. Nah, jika kalian belum bisa, kalian bisa latih terus setiap hari. Setiap hari aja, pokoknya latih aja. Itu hanya gampang sekali. Itu hanya seperti ngomong klap biasa, tinggal diketengahin saja. Jadi contohnya itu seperti lu kayak teke, tau gak? Nah, itu adalah termasuk klik. Oke? Mungkin segitu saja video tutorial dari gua. Oke guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Gue Film Lapora. See you next time. Goodbye.